إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 145-гӀа аят. Вай дӀадаханлерчу, дуьххьарлерчу жуз чохь дийцира дуьххьара ийман диллина болу наххий, мунафикъ наххий, керста наххий. Ийман диллина болу нах вайна муьлш бу хаьа, мунафикъ нах вайна муьлш бу хаьа, амма уьш гучу ца бовла. Уьш гучу ца бовла, уьш эхарт дийнахь бен гуш хир бац. Дукхахьолахь. Иштта керста нах а гучу бовла вайна. Дала Къуръан чохь керста нах хьабуьйцуш бу шаьш ма-барра. Дала и хьабийцаре цаьрга ла ца догӀар бахьана долуша, и шайна хезначунна тӀехь ойла ца яр бахьана долуша, таханлерчу дийнахь даиманна бусалба нах гӀийла, къиза хуьлу. Масала, Муса къам, Ӏалайхиссалам, Дала дукха дуьйцу Къуръан чохь. ЧӀогӀа дукха дуьйцу. Уггар дукха вуьйцуш верг Дала Къуръан чохь Муса пайхамар ву, Ӏалайхиссалам. Я Адам ца вуьйцу, я вай пайхамар ца вуьйцу, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар Дала дукха вуьйцуш верг Муса ву, Ӏалайхиссалам. Уьш хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, церан Ӏинад, уьш дуьхьал бовлар, уьш Ӏеса хилар. Цундела даиманна къизаллехь хилла уьш, халонехь хилла уьш. Цхьа хьовса ФирӀавнца хьийзийна уьш, шайн зударий дай боцуш, шайн берий дай боцуш, шайн бераш цара арш хьоькхуш хилла, церан зударий цара бацош хилла. Юха уьш Дала цара шаьш шайна кӀелхьардан ва даха тагало олий, Деле доӀа дой, Дала царна Муса пайхамар ло, Ӏалайхиссалам, цуьнца уьш ша кӀелхьарбовла дӀабоьлху, юха шайн жайна ло олу, жайниций дехаш Ӏийр дара шаьш, цуьнца Ӏамал еш. Дала царна жайна ло, и цара тӀе ца лоцу. Дала шайн пачхьалкх езар олу цара, Дала царна пачхьалкх ло, дило чу гӀо олу. Уьш цу чу ца боьлху. ТӀаккха Дала 40 шарахь хьийза бо уьш. Латтана тӀехь 40 шарахь хьийзина уьш. ХӀоккхул йолу хӀуманна тӀехь 40 шарахь хьийзина уьш, Дала таӀзар дина, эцу шайна догӀуш долу латтана чу ца бохуьйтуш, хӀунда аьлча Дала гӀо аьллачу хенахь, шена хастам беш, я АллахӀ, хастам бу хьуна аьлла, чу бахчарна бовлуш болу, и ца олуш харц даьккхина, Дала цундела 40 шарахь хьийзина уьш. Цул тӀаьхьа иштта хьийзош, шайн пачхьалкх ца хуьлуш, дуьне ма-дду сагӀа дакъа а даьлла, буьйлабелла яьлла уьш. Амма таханлерчу дийнахь чӀагӀбелла уьш. Амма таханлерчу дийнахь буьйлабелла лелаша, цхьаьллиг цхьа шайн хӀусам йоцуш, массанхьа кхузахь дика ду, догахь дика ду, хӀокхахь хӀинца гӀо ду, догахь гӀо ду бохуш бусалба наха маьӀ-маьӀна буьйлабелла лелаш бу. Дика-дика долчу баха гӀерташ, мичахь дика ду хьожуш. Иза до тутмакхо леладо хӀума ду иза. Тутмакхашхула даиман охьа а хевшина Ӏаш, до набахте дика ду, хӀинца хӀокхахь гӀо ду, хӀинца циге кхачахьара со, хӀокхе ма кхачахьара со бохуш. И церан хӀума ду, церан амале дийзина нана къаьмнаш. И шадерриге хӀун ду хьуна аьлча, шайна тӀехӀоьттина долу хьал, шаьш керста нах хьийзадара, и мостагӀа, и шайна ца хетар, цуьнца гергарлонаш дӀатийсар. Масала, вай къам хьалоцу вай. Вай жуьгтий бийццалла дукха гена даха оьшуш дац, вайна тӀехь дерг хьалоцу вай. Вай цхьаболчара, дукхахболчарна ца хаьа, вай цӀера даьхни хаьачарна а ца хаьа, вай цӀера цхьа Ӏоз бен ца даьхна моьттуш Ӏаш бу. Уггара цӀера вай шозза даьхна. 1846 шарахь даьхна. Шадерриге хьаькхна, лаьххьина, цхьаьллиг цхьаъ ца вуьтуш бух, къайлаха лечкъина воцург, обург а ваьлла. ШолгӀа вай цӀера даьхна 1944-гӀа шарахь. Эцу кепара хьаькхна, лаьххьина, цхьаьллиг цхьаъ ца вуьтуш, къайлаваьлларг бен. Амма изи динчехьа, и дуьххьара вай цӀера даьхначехьа, Герман тӀом хилча дуьххьарлера тӀом. 1914-гӀа шарахь. Герман тӀом болчу, дуьненан юкъара тӀом болчу хенахь, юха нохчий ара а бевлла, эцу шаьш цӀера даьхна хилла болу, 25 шарахь, юха кхин 15 шарахь шаьш дойуш хилла болу эцу эли пачхьалкх цу хенахь, цунна дӀа а хӀиттина, шайн синош дӀа а луш, нохчий лелла. Юха цул тӀаьхьа и дӀадаьлла, юха совет Ӏедал догӀу, Юха совет Ӏедал догӀу, юха уьш цига дӀа а хӀуьттий, эцу пачхьалкхана дуьхьал шайн синош дӀа а луш, юха лела уьш. Юха шайн синош дӀа а луш, и хьалха хилларг царна дицделла, юха цул тӀаьхьа шаьш цӀера даккха хилар царна дицделла, вай я таханлерчу дийнахь вайна буй хууш цхьаллиг царна къайла а доцуш, Урдунехь вай Ӏаш нохчий бу. Сурехь вай Ӏаш нохчий бу. Хаттар ду, мичара девлла ду шу? Шу маца даьхкина кхузе? Шу мел хан ю кхузе Ӏаш долу? Ахьа хатта цаьрга. Уьш шимал заманахьа, Эли паччахьо цӀера баьхна бу и нах. Ша берриге лахь хьайна. 25 шарахь тӀом лаьттина. Дисина, бисина бо зударий, бераш, заьӀапа нах, баккхий нах лахь хьайна цӀера баьхна бу. И дицделла, юха уьш са царна кӀел эги, юха уьш беза а безаш цаьрца гергарло леладо. Юха дӀа иза бала тӀе боху. Юха церан эца оьрсийн Ӏедал хийцало, эла дӀа а воккху, ва кхиниг воху, коммунисташ бо, уьш бо, муьлхха а бо, амма хьоьца йолу юкъаметтиг ярий, хьо ца везар, церан цӀа хийцалуш дац, кестнех. Церан паччахь хийцалур ву, церан хьал хийцалур ду, церан цар вогӀур ву, церан эле вогӀур ву, церан президент вогӀур ву, царна муьлхха а го, церан башхо яц, хьайна луъу цӀе тилла церан паччахьна. Амма церан хьоьга болу цабезам и цхьаьна хьагӀур бац. Муьлхха а виъчий кӀайниг, Ӏаьржаниг, муьлхха паччахь церан вара, хьо ца везаш хир ву иза, цуьнан даиман ойла хир ю, хьо ша муха вийр вара те аьлла. Хьо ша муха хӀаллаквийр вара те аьлла. Вай юха Сибрех цӀа даьхкинчу хенахь, цара НКВД-с арадаьккхина омра хилла, хӀора 10 божаберах ворхӀ де дезаш ду аьлла, хӀунда деба ца дебийта. Эцу кепара вай даиман дойуш ду, вай дойуш хилар баьхка хӀун ду аьлча, вай я бусалбачу нехан барт ца хилар. Цара шайна тӀедиъна долу хьал ца довзар. Шен да, шен ден да, цуьнан да вийна болу нах буй, цунна и дицло. Цунна и дицло. Масала, шен да, и гӀазкхи, хӀокху гӀазкхичун да, ден да, хьан да, хьан ден да вийна ма ву. Цунна иш бицло, и царна мара а веттало, цо цаьрга дӀа а ло, хьа а оьцу, гергарло леладо. Де дийна эрча далар бен кхин хӀума хуьлуш дац. Эцу кепара, масала, тӀом болабелира Афган пачхьалкхе, тӀелетира оьрсийн пачхьалкх. Цигахь нохчий, суна хӀинца а хаьа нохчий, шаьш кехаташ яздеш, со вигахьара ахь цига тӀаме. Аьлча цунна дицделла, шен чохь волу деда, вай дедай, Сибрех бахана, цӀа баьхкина болу дедай дийна ма байца вай, цхьаболчеран хӀинца а берш бу. Цунна дицделла кхин шен деда Сибрех вахийтинарг мила ву. Кехаташ яздина нах хаьа суна, со вигахьара ахь цига, хьо хӀун дан валла цига вахана? ХӀун нисдо хьан, хӀун дан валла хьо цига вахана? Ла, дика ду, цхьа а дин ма дийца, вай хьан деда цӀера ваьккхина волу пачхьалкхана юханехьа муха воьду хьо? Цундела хьуна шайн мостагӀа мила ву ца хаьа, и ду и бусалбаналла ца хилар я гӀийла хилар. Дала муьлхха аят далош далахь, башхо яц Дала далош долу муьлхха аят хуьлийла Къуръан чохь. И ламаз эцар хуьлийла, ламаз де аьлла хуьлийла, башхо яц марха кхаьбна хуьлийла. ХӀора хьаьркан чохь Къуръанан Дела цхьаъ вар ду дуьйцуш. И ма-дарра цу чуьра хьадаккха хаа дезаш ду Ӏеламнаха. ТӀаккха бен цуьнах гӀуллакх ца хуьлу. Хьажал Дала хӀокхахь боху: «ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك». ХӀара къибла, вай хьалха дийцира хӀара, къиблат хуьйцуш кхо аят деана. Дуьххьара бусалба нах, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаш, иман диллина болу нах Байтул-Макъдасе боьрзуш хилла ламаз, къилба и йолуш. Амма элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лууш хилла Макка верза, КаӀбе тӀе верза. Жуьгтий бу цу хенахь, таханлерчу дийнахь, Байтул-Макъдасе боьрзуш. Цундела цара олуш хилла, таханлерчу дийнахь элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара-м элча олуш ца хилла, Мухьаммад Макъдасе вирзина, вай къилбе вирзина, кхана вай дине вер ву иза олуш хилла цара. Амма цунна шен дех йисина йолу, ИбрахӀимах, Ӏалайхиссалам, йисина йолу Макка верза лаарх тера, Дала и циге верза аьлла, кхо аят даийтина бес-бесара, амма маьӀна цхьаъ долуша, цига верза пурба а делла, хӀунда аьлча и цунна езаш хилла дела. Дала боху: ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك. Ахь ша йолу билгалонаш яийчи, и жуьгтий, и керстанаш хьан къибле боьрзур ма бацара боху. Цо хӀун гойту аьлча, цо дуккха а хӀума гойту. Хьажал, таханлерчу дийнахьа керстанийн дуккха а Ӏийдаш ду. Керла шо аьлла, юха кхин цхьа хӀун яьхьнинарг аьлла, уьш шадерг дагардина вер вац, дукха ду уьш. Уьш дагардар цхьа а пайда бац, доцца аьлча вайна массарна а хууш ду, керстанийн дуккха а Ӏийдаш ду. Цара даздеш денош ду, хьаьрца хилли, важа хилли, пачхьалкхий, байракхий, тӀаккха ицунний, вуцунний, хӀара велли, важа висний, хӀара хьавиъний, дӀаваханий бохуш. Бусалба наха а, бусалба бу бохуш нахана а уьш даздо. Амма хьуна керстаг карор ма вац. Таханлерчу дийнахь бусалбанийн маркъобал ду, и деза де ду церан, вай царна лараманна маркъобална кечам беш ду бохуш. Хьуна цхьаллиг цхьа мечиг гур ма яц. Амма хьуна нохчий гур ю, керла шо ду бохуша, базар яхана тоттел цӀа ца ялалуш, шена гӀо а оьшу, хьуна нохчий гур ю хьуна. Амма хьуна мечиг гур яц, кхана маркъобал ду, кеч ца бича ца болу сан, масала, я сан лулахо бусалба ву, стол хӀотта, хьуна карор вац. Хьуна карор вац. Я гӀурбан дийнахь хьуна карор вац. Цхьаллиг цхьа керста карор вац хьуна, кхана бусалбачу нехан деза де ду хӀунда аьлча вай лара беза уьш. Иштта вай цхьана динехь дацахь аьлла, хьуна керста карор вац. Амма бусалба нах карор бу хьуна шорта. Церан и бази дитт эцна, вуьшта кечъян, и шайла хӀумаш эцна. Кхетта, цундела Дала боху: уьш шуна тӀехь цӀа хӀуьттур бац шуна, я шу къиблатна, я шу динна, цига цхьа къиблат хилла Ӏаш яц юьйцуш. Шу къиблатна тӀехь хӀуьттур бац уьш, цо ша долу хӀума кхачош ду. Къиблатан уьш шу тӀехь хӀуьттур бац, кхечу хӀуманна тӀехь уьш кхин хӀуьттур бац. Я шу Ӏийдана тӀехь хӀуьттур бац уьш. Шуьгара цара цхьаьллиг цхьа гӀиллакх оьцур дац хьан. Масала, хьуна цхьа керста гини, бусалба стаго и ламаз оьцу-кх. Бусалба стаго ламаз оьцу-кх, кхуза шен куьг дуьллуш, юьхь юьллуш, ког буьллуш, цӀано еш ву-кх и стаг. Цара санна, цӀано ян еза аьлла, хьуна цхьа а керста стаг ца гина, ца го хьуна. И дика хӀума долуш а, иза хьан ца оьцу цара хьоьгара. ХӀунда аьлча шайна хьоьгара кхин цхьа хӀума тӀедаларна кхоьруш. Цара хьоьгара цӀано ца оьцу хьан. Ахь аьтту куьйга яам ю, цара леррина яа гӀерташ аьрру куьйга яам ю. Массо а хӀума хьоьх дӀакъаста гӀерташ ву керста стаг. Массо а хӀуманах. Бусалба стаг мелла цунна тӀевада гӀерташ ву. Цундела иза ирча хӀума ду, цундела Дала боху: «ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب». Хьо цу жайна доьссина болчу нахана массо а билгалонаш йохьуш, хӀара Делера ма ду ахь аьлла диъчи, «ما تبعوا قبلتك». Хьан къиблатана тӀебоьрзур ма бацара уьш. Хьо верзчи бирзина, цара я ламаз дийр дац, я цхьа Ӏийда дийр дац, цхьа хӀума дийр дац цара. Уьш ша хьуна тӀехь бозур болуш бац хьуна цкъа а. И Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина Ӏаш дац и къамел. И хӀора бусалба ву бохуш волу стаге деш ду. Уьш шуна тӀехь боьрзур бац хьуна цхьаллиг цхьана хӀуманна тӀехь. Я цӀано яр тӀехь, я Ӏибадат тӀехь, цхьаллиг цхьа хӀума. Цунна хьо даиман мостагӀа гуш хьуна. Цо хьоьгун долу къа цхьаъ ду хьуна, хьо шех тарвала. Амма ша хьоьх тарлуш долу хӀума цхьаллиг цхьа хӀума цара дийр дац хьуна, боху цу аято. Цхьаволчу Ӏеламстага и къиблатах лаьцна аьлла, чекхдаьккхина дӀадерзо там бу иза. Аят къиблатах лаьцна ду, цхьа а шеко яц, амма цуьнах лаьцна хилла Ӏаш дац иза. Бусалбачу нахах даханарг шена зен дарна, эцу керстаго дицдар, и цӀа ца хилча санна даг чу цӀена дӀадаккхар, цхьа доггах къинтӀера ца волу хьо, цхьа чӀогӀа цӀена доггах къинтӀера ца волу хьо, эцу кеппара инзаре чӀогӀа доггах къинтӀера волуш бу нохчий гӀазкхичун, керстаган. Амма шайна вовшашна юкъахь даиман мостагӀалла хуьлу церан. Оха чӀа цӀирий ца юьту, тхан чӀир юьтуш Ӏедал дац, оха 100 шо даьлча чӀир йоькъу, къаьхьа дечийн кӀур бохуш, инзаре деза къамелаш до нохчаша. Йита а ца юьту. Йита а ца юьту. Амма керста нахана чӀирий юьту, керста наха хӀума ца дича санна, цара зен ца дина санна хуьлу. «وما أنت بتابع قبلتهم», я хьо а верзур вац церан къиблате, боху Дала. И боху, я хьо а ма верзалахь, я церан къиблате, кхин. Я цаьргара цхьаллиг цхьа амал, гӀиллакх, гӀуллакх, цхьаллиг цхьа хӀума цаьргара схьа ма эцалахь. Хьан хьайн ду хьуна ша дерриге. ЦӀано ер тӀера тӀекхаччалц, хьайн гӀуллакхе вахар тӀера тӀекхаччалца, массо а хӀума хьан хьайн ду хьуна, хьайн динехь ду хьуна, хьайн динехь дерг леладелахь. Хьайн цӀано ер тӀе тӀекхаччалца, валар тӀекхаччалц хьан хьайн ду хьуна хьайн динехь массо а хӀума. Лийчор, лийчар, зуда ялаяр, йитар, доьзалхо дуьнен чу ваьлча, урс хьакхар, яар, малар, вижар, гӀаттар, велча дӀаваллар, ша дерриге хьан хьайн ду хьуна. Хьайн. Хьайн динехь. Кхечу динашкара хӀума схьа ма эцалахь, хьайн динехь бен ма леладелахь, боху Дала. «وما بعضهم بتابع قبلة بعض». Я и керста нах шаьш-шаьш бац хьуна вовшийн тӀаьхьахӀуьттур болуш. Аьлчи, жӀарийн динехь берш я жуьгташна тӀаьхьахӀуьттур болуш бац, я жуьгтий жӀарийн динехь болчарна тӀаьхьахӀуьттур болуш бац. «تحسبهم», хьуна моьтту, боху Дала, и керста нах, церан барт бу, «وقلوبهم شتى», амма церан дегнаш декъаделла ду. Цхьа шеко яц, керстанех тобанаш дуккха а ю, уьш вовшийн мостагӀий бу. Амма и керста нах бусалба стагана дуьхьал бовлучу хенахь церан барт хуьлу, шайна юкъахь долу мостагӀалла цара диц а до. Бусалба стагийца дов шайн дӀадаьлча, я бусалба стагийца дерг шайн чекхдаьлча, тӀаккха шайн мостагӀалла кхидӀа цара леладо. Амма бусалба стагана дуьхьал уьш цхьаъ хуьлу. «ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم», и кхин чӀогӀа ду хьуна. Амма нагахь санна хьо, хӀай Мухьаммад, тӀаьхьа хӀоттахь царна, хьайна хиъначул тӀаьхьа, хьайга Ӏилма деъначул тӀаьхьа, хьайга вахьйу йиъначул тӀаьхьа ма хӀотта, ма леладе цаьрца гергарло, дӀахада, ма эца цаьргара хӀумма хьан, «من تشبه بقوم فإنه منهم». Милла валахь цхьана къомах тарвелларг, иза царах ву боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И аса а ца боху. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Милла валахь цхьана къомах тарвелларг, иза царах ву. Къомах тарвалар кхаа кепара ду. Дуьххьарлерниг биль-Ӏакъида, кхетамца керстаца хьо тарло кхетамца. Аьлчи керстагана цхьа галдаьлла хеташ долу хӀума, керстаг цхьа галдаьлла хӀуманна чохь хилара, хьуна и нийса хета. Керстаг ву цхьа галбаьлла неӀ лелош. Хьуна и нийса хета. Цуьнан санна кхетам бу хьан аьлчи, эцу керстагана и галдаьлла хӀума нийса а дика а хета, хьуна цунна санна и нийса а дика а хета. Ши-шиъ цхьаъ хила. КхидӀа хьайна ма-тов ламазаш де, марханаш кхаба, ши-шиъ цхьаъ хила. ХӀунда аьлча эцу керстаге галбаьлла кхетам, хьуна и нийса хета, ши-шиъ цхьаъ хила. Хьайна ма-тов Ӏибадате, хьан Ӏибадат къобал хир дац, хӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «فإنه منهم», и царах цхьаъ ву боху. Цундела керстагах тарвала мегаш дац шен кхетамца. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, биль-къавли, олуш долу дашаца. Керстаго санна къамел дар, керстагех тарвалар, церан санна, цо санна къамел дар, цо дуьйцург дийца гӀертар шен къамелехь. Цигахь цо деш долу къамеле хьаьжжина хир ду, дин чуьра ара волуш хила там бу, я ара а ца волуш, амма Ӏеса хила там бу иза. Цигахь цо олуш долу дешне хьаьжжина хир ду. Иза шина декъе декъалуш ду. Ара волуш, ца волуш. ШолгӀаниг иза иштта ду. Биль-аӀмали, Ӏамалшций керста нахах тарлуш, иза дин чуьра ара волуш хир ду, ца волуш хир ду. Таханлерчу дийнахь дуккха а бусалба нах, бусалба бу бохуш болу нах гур бу хьуна, керстанеха, цаьрца цхьа сийлахь беш болу шайн керстанех цӀераш тӀе дӀаяздина бедарш лелош, я церан байракхаш тӀехь йолуш бедарш лелош, бусалба нах бойуш йолчу керста пачхьалкхийн байракхаш тӀе а летина бедарш лелош нах гур бу хьуна. Иза ахь муха лелайо бусалба нах бойуш болчу, бусалба нахаца мостагӀалла лелаш болчу нехан байракхаш хьайна тӀе, уьш тӀехь йолуш бедарш ахь муха лелайо, хьан хӀунда дац цаьрца мостагӀалла? Хьуна уьш безаро ма гойту. Уьш хьан вежарий бойуш бу, хьо церан байракх айъина лелаш ву. Некъа тӀе церан байракх тиллина. Иза а нийса дац. Иза дин, цуьнга ала деза, Ахьа лелош дерг нийса дац аьлла. Амма шега аьллачул тӀаьхьа цо и тӀе ца лацахь, тӀаккха и дин чуьра араволуш хир ву. Масала, цу стагана тӀехь байракх ю-кх, цуьнга хӀара байракх дӀаяккха, хӀара мегар яц, хӀара керстанийн байракх ю, ала деза цуьнга. Аьллачул тӀаьхьа и тӀе ца лоцуш ю, и байракх лелош ву-кх и, и бедар тӀехь йолуш. Аса хӀара еза эцна, суна хезна иштта, соьга аьлла. ХӀара аса еза, хӀокхунна хӀун яьхьнийниг яй хӀара, цхьа иштта-вуьштта дукха доккху кхунах цӀе. ТӀаккха и дукха даккхарх цо шен дин доьхки, иза бедарх. Иза а мегар дац. Цундела Дала боху Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва ла ин иттабаӀта ахӀваахӀум мин баӀди ма джаака минал Ӏилм», хьайна Ӏилм деъначул тӀаьхьа, вахья йиъначул тӀаьхьа, мегаш доций хиъначул тӀаьхьа, цаьргара цхьа а амал хьаэца, гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏар, вахар хиъначул тӀаьхьа, хӀетте хьо царна тӀаьхьахӀоьттина лелий-кх хьо. «Иннака изан ламина ззалимин». Хьо тӀаккха зулам дечарах ву хьуна, хӀай Мухьаммад, боху Дала, Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш къамел ду и. Эцу керстанахигара амалш, массо а муьлхха хӀума хьаоьций ахь, хьайна хиъначул тӀаьхьа мегаш доций? Масала, леладан хила там бу ахь, леладеш цхьа хӀума хила там бу ахь, дика ду моьттуш, мегаш ду моьттуш. Амма хьайна хиъначул тӀаьхьа мегаш доций, Ӏилма диъ хьоьга, хьоьга эли хуучо, хӀара мегаш дац хьуна, ваша, хӀара Ӏад дита аьлла. И хьайна хиъначул тӀаьхьа Ӏад ца дуьтехь, хьо зуламхошах ву боху. Зулам шина декъе декъалуш ду, доккханиг ду, жиманиг ду. Нагахь санна иза керстанах шайн цхьа сий хьала а ойуш, доздеш, леладеш делахь а, и хӀума хьуна марзделла ахь и дуьтуш дацахь, хьо дин чуьра араволуш ву. Уьш даккхий хӀумаш ду. Дала муха бо: «Къул инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллахи раббил Ӏаламин. Ла шарика лах». Ахь ала: «Инна салати», баккъала а сан ламаз а, «ва махьяя», сан вахар а. Сан вахар хӀун ду? Вахар чу хӀун доьду? Ахь дуьнен чохь мел лелош долу хӀума доьду цу чу. Мел лелош долу хӀума. Вижар, гӀаттар, яар, малар, гӀуллакхе вахар, зуда ялаяр, йитар, хӀусам яр, йохаяр, йохкар, эцар. Массо а хӀума догӀу цига. Вахар, вахар, валар, дуьнен чу валар. И сан ша долу хӀума, ва махьяя бо. И сан ша долу дахар а, дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа валлалц долу ша долу дахар а, ва мамати, сан валар а, лиллахи раббил Ӏаламин, Ӏаламан Да волчу АллахӀан ду. Цуьнан дуьхьа, Цуьнан долахь а. Цуьнца цхьа а накъост вац. Цундела Дала муха бо: «Валлазина хӀум би раббихим ла юшрикун». Суратул Муъминун чохь. Эцу ийман диллина болчу нехан сифаташ дуьйцу цара. Цара ширк ца до шайн Делаца. Доцца. Уьш бу уьш, и декъала хин бо, «Къад афлахьал муъминун», боху Дала. Декъала хилла бу и ийман диллина болу нах. Церан сифаташ дуьйцуш боху Дала: «Валлазина би раббихим ла юшрикун». Бу уьш шайн Делаца ширк ца деш. Ширк ца до цара, муьлхха хӀума тӀеӀоттаделли, цара ца до. Цхьаволчун моьтту и ширк Дела воцчуьнга кхайкхаре бен дац, Дела воцчуьнга дехаре бен дац, Дела воцчунна тӀетовжаре бен дац. Ширк иза керстанахана гӀо дар ду, доккха керстанал ду иза. Ширк иза керстанех цара даздина леладеш долу хӀума ахь цаьрций даздар ду иза. Цара керла шо даздо, ахьа и цаьргара хьаэцна даздо, хьо ширк деш ву. Хьуна мегар долуш дац. Цигахь ахь массо а къа ду деш, доккха керстанал ахь цигахь ди, ширк ахь цигахь ди. Иза ирча хӀумаш ду уьш. Цундела Дала боху, нагахь санна хьо царна тӀехь хӀуттий, хьайна хиъначул тӀаьхьа, хьо даккхий зуламаш дечарах ву хьуна, ай Мухьаммад, ма хиллалахь. Дала чӀогӀа бохуш ду иза. Цуьнга деш долу къамел иштта хилча, вайга мел чӀогӀа ду. Кхечанхьа муха боху Дала Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва ла ин ашракта ла яхьбатанна Ӏамалук». Нагахь санна ахь ширк дой шеца, ахь шеца накъост вой, хӀай Мухьаммад, боху Дала, ша ахь мел йина йолу Ӏамал ягор ма ю, хӀаллакйийр ма ю, хьуна хьалаца хӀума доцуш, хьуна пайда хир боцуш эхарт дийнахь. Элчане деш ду и къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна ахьа шеца накъост вой, ша хьан ша йолу Ӏамал хӀаллакйийр ма ю. Ахь дина долу гӀо, ахь делла долу сагӀанаш, ахь Ӏуьйкъана дина долу ламаш, мархаш, ша долу хӀума, ахь хӀинццалц лелийна долу пайхамаралла, ша долу хӀума, ша хьан, хьуна бала пайда боцуш хӀаллакдийр ма ду. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Шена тӀе схьакхечира, боху Дала, эхарт дийнахь, эцу наха йина йолу яккхий Ӏамалш. И Ӏамалш чӀогӀа яккхий яра, боху, и дика Ӏамалш. Дика Ӏамалш. Йохьуш схьабаьхкина и нах эхарт Дала шена тӀе. فجعلناه هباء منثورا. Амма ша и церан Ӏамалш махо чан муха хьо дӀа? Эцу кепара ша дӀасакхиссина, лаца бух боцуш, яйира ша уьш, боху Дала церан, сурат Фуркъан чохь. ХӀунда яйира, боху Дала, ша? Шеца накъост веш бара уьш. Нагахь санна шеца накъост веш болчу наха еш йолу дика Ӏамалш шена оьшуш яц, боху. Дуьххьара шеца накъост ца веш ша цхьаъ ве, тӀаккха е дика Ӏамалш, боху Дала. Ахь хӀусам ечу хенахь дуьххьара тхов ма ца туьллу, я пен ца буту. Ахь дуьххьара бух буту. Бух тӀера дӀаволало, боху Дала, ша цхьаъ вар тӀехь. Дела цхьаъ вар бух хӀун ду? Ла илаха иллаллахӀ ду, ала ма-деззара. Ала ма-деззара, шен маьӀна долуш. Вай хьалха дийцина, хӀинца а олу. Ла илаха иллаллахӀ шин декъе декъалуш ду. ينقسم إلى قسمين. Ла илаха цхьа дакъа ду, иллаллахӀ ши дакъа ду. Цуьнах кхета веза. Хьо арахь волуш чу ма ца валлойца хьо. Хьо чохь хила, арахь чу ван веза хьо. Арахь волуш чохь хьо ца хилла. Эцу кепара цу керстаналли чуьра дуьххьара аравала везаш ву хьо бусалба дин чу ван. Цо хӀун гойту? Ла илаха, вац цхьаллиг цхьа Дела, иллаллахӀ, АллахӀ воцург. ТӀаккха цуьнан маьӀна хӀун хуьлу? Ла илаха, ас цхьаллиг цхьаьнга кхайкха ца кхойкху, иллаллахӀ, АллахӀе бен. Ла илаха, ас цхьаьнга деха ца доьху, иллаллахӀ, АллахӀ воцчуьнга бен. Ла илаха, ас цхьаллиг цхьа хьукум ца леладо, иллаллахӀ, АллахӀ воцчуьнан бен. ШарӀ. Суна цхьаллиг цхьа хӀума оьшуш дац, и мел хаза а, дика а, товш хиларх а, и Делегара дацахь бохург ду-кх. Ла илаха иллаллахӀ бохург. Цуьнан маьӀна иштта хаа дезаш ду. Ша дерриге цуьнан маьӀна даьккхина-м вер а вац. Кху аятан тафсирехь догӀу кхин аят: إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. Баккъалла а, шаьш жоьжахати чу гӀур бу аьлла, шайна тӀе зорба кхетта болу нах, мухӀар кхетта болу нах, ла юъминун, цара ийман дуьллур ма дац, ахь хӀуъа дийцчи, хӀуъа гайчи, боху Дала. Цхьаллиг цхьа шеко йоцуш Дала шен къадрехьа чекхдаьккхина ду, ялсамане гӀон верг, жоьжахате гӀон верг. Элчано аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха вай паргӀатдовлий аьлла асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, паргӀат ма довла, хӀораммо ша деш дерг де. Амма хӀора шена яздина долу неӀ буй, цу тӀе цунна Дала атта и неӀ лур бу шуна. Хьо декъала хилла аьлла яздина дуй, хьо декъале неӀ лоцур бу, дакъаза аьлла яздина, дакъазе неӀ лоцур бу. Амма хӀетте а хьуна нийсо евзинехь, я хьуна и юьйцуш волу стаг вевзинехь, Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийсо юьйцуш волу стаг хьуна вевзи, цунна тӀаьхьара ма валалахь, и хьалацалахь, и ваьлча ца вуьтуш. Хьалаций цунна тӀаьхьа лелалахь, и бакъдерг дуьйцуш верг. ХӀунда аьлча цуьнций неӀ бевзар бу. И муха хир ду аьлча, хьо боданехь воьдуш ву, гуш цхьа а серло яц. Чикх эцна воьдуш цхьа стаг ву, ахь хӀун дийр ду? Ахь хӀуъа де, хьо цунна тӀаьхьа ведар ву. ХӀунда аьлча цуьнгахь чикх бу, цунна бен неӀ хуур бац. Аьлча цунна бен ца хаьа мича воьду, кхидӀа берг ша берриге бода бу. Цундела эцу стагана тӀаьхьа ваза, цунна тӀаьхьара вала а ма вала. ТӀаккха нийса некъ дӀакхочур ву, хьо кхача везачи, хьайна луучи. Хир эцу стеге хоттур ду ахь, мича ваха веза, цо гойтур ду хьуна, цо эр ду хьоьга, цо дуьйцур ду хьуна. Амма нагахь санна Дала боху, шайна тӀехь и зорба кхетта болу нах буй, ахь хӀуъа дичи а цара ийман дуьллур дац хьуна. Ахь массо а аят далийчи, уьш кӀелхьарбевр бац, царна лаза беш Ӏазаб хир ду. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Эца бану Исраилна царна Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вогӀун волу пайхамар хууш хилла цуьнан сипаташ, цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан амалш, и муха хир ву. Цундела Дала боху: الذين آتيناهم الكتاب, и шайга жайна доьссина болу и нах, бану Исраилаш. يعرفونه, царна и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад вовза ма вевза, كما يعرفون أبناءهم, шайн кӀентий санна. Масала, хӀора дена шен кӀант вевза, цунна хьалха хьалакхиъна волуш, цуьнан амал евза цунна. И стенна гуьнахь ву, стенна гуьнахь вац, хӀун новкъа доху, хӀун хазахета, хӀун дика хета, мел могуш ву, мел цомгуш ву, хӀун лов, хӀун ца лов. Цуьнан ша долу хӀума хила хаьа-кх дена доцца аьлча. Нагахь санна и цунна хьалха кхиъна валахь, иштта воцуш да хуьлу, бен доцуш да хуьлу, цхьа шеко йоцуш. Вай вуьйцург бен хеташ волу да ву-кх, шен кӀентан да волу да вуьйцу-кх вай. Эцу кепара боху Дала, цу жуьгташна, цу ахьлул-китабашна вовза ма вевза элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масала, мел дукха нах хиларх эзаршкахь дӀахӀиттийна, цӀеллиг цӀа гина а вац царна иза, масала. Цара къастор ма вара иза дора ву аьлла. ХӀунда аьлча цуьнан санна амалш кхечеран хир яцара. Цуьнах тера вац цхьа а цхьа амалшций, гӀиллакхашций. Дала и цунна бен делла дацара и хӀуманаш, ша эцу гӀиллакхашций вовза. И цуьнан гӀиллакхаш Таврат чохь билгалдаьхна а дара, Инжил чохь билгалдаьхна а дара. Цундела Дала боху, амма уьш тӀаьхьа-м ца хуьтту царна, шайна и вевзаш а. وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. Иштта цу жуьгтех цхьаболу нах бу, шайна хуушехь а, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара ву я, цуьнан сифаташ хӀокху меттехь дуьйцуш ду, и дуьйцуш долу сифаташ дерг хӀара а ву, шайна и вуй хуушехь а, цара и ву ца олуш тӀе куьг дуьллий къайладоккхура цара иза. Кху юкъахь кхин хӀун доху аьлча, Ӏеламнах боху кху юкъехь. Къуръан чу а хьоьжуш, хьадисаш чу а хьоьжуш, бакъдерг деша а доьшуш, цхьаберш бохкабелла, вуьйш кхоьруш, бакъдерг дӀа ца олу. Цхьаберш дуьненах бохкабелла бу, цхьаберш дуьненах тасабелла бу. Дуьненах тасаваларна ша валарна кхоьру, дуьненах вохкавелларг и дууш ву. Амма и лечкъош берш кху чу бохуш бу, уьш ша жоьжахате гӀур болуш бу, шаьш и лечкъадар бахьана долуш. Кхаа Ӏеламстагах цхьаъ бен вац ялсамане гӀур волуш верг. Шиъ жоьжахате гӀур волуш ву. Кхаа къедах цхьаъ бен вац ялсамане гӀур волуш, ши къеда жоьжахате гӀур волуш ву. ХӀунда аьлча галбуьйлуш берш дукха болун дела. Цундела Дала боху, и къайладохуш берш буй и Ӏилма. Царна Ӏазаб лур долуш ду Дала. Ӏилма къайладохуш болу нахана Дала Ӏазаб лур долуш ду. Халахетар далахь, хазахетар далахь, кхетар валахь а вацахь, хьалоцур далахь а дацахь, Нухь-пайхамар санна, Ӏалайхиссалам, кхечара санна, Ӏалайхимуссалату вассалам, вайчо санна, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадийца дезаш ду дагадега. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха боху: «قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا». ХӀай сан Дела, элира боху Нухьас, ас и сайн къам кхайкхира дийнахь а, буса. «فلم يزدهم دعائي إلا فرارا». Ас шайна мел дукха хьехам барх, ас шайна хьехам мел бо, соьх ида бен ца идара уьш боху. «ثم إني دعوتهم جهارا». Юха ас уьш кхайкхира хьоьга мохь бетташ, хӀай нах, хӀай бохуш, дуьйлийша иймане. «ثم أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا». Юха ша дӀаса а дийцира, къайлаха а дийцира, хӀоранна чу оьхуш, хӀоранна лере оьхуш. «فلم يزدهم إلا فرارا». Амма дӀа бен ца идара уьш шех боху Дала. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Коьртаниг а, цундела Ӏеламстагана цхьа а шеко яц, Ӏеламстагана дукхаберш мостагӀий хир бу. Пайхамаршна, Ӏалайхиссалату вассалам, деана ду Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вогӀур ву, Нухь-пайхамарийн къомо эр ду. Дуьххьара Нухье эр ду боху Дала, тафсирехь деана ду. «هل بلغت؟» ДӀадовзийтирий, дӀакхайкхийрий ахь, дӀаэлирий ахь, Дала шена хуушехь. ХӀунда аьлча Дала хьукум до, Дала шен Ӏилманца хьукум ца до. Суна хууш дара, эцо дӀакхайкхийна, эш тӀе ца лаьцний, дуьла я жоьжахати ца боху Дала. Дала шен Ӏилманца ца до хьукум. Бурханиций бен, хьагайтарций бен, далилиций бен, бухций бен ца до Дала. Теш веза цигахь масала. Нухь-пайхамар боху, Ӏалайхиссалам, эхартийна: «Сан Дела, ас дӀа ма кхайкхийра». Къуръан чохь яздина ма дайци цо дӀакхайкхийра аьлла. Цхьа Ӏоза хилла ца Ӏаш, дукха. Масала, хӀун олуш хилла? Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шега кхин ийман дуьллур долуш дац, цунна хинкема де аьлча, ТӀаккха Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна цкъа цхьаллиг цхьамма хинкема дина а дац, и хинкема цуьнга дуьйцуш дерг и доккха хинкема а ду, и хьуна юккъе охьахиъна, ай дитташ чу а детташ хинкема дан. ТӀе кӀел кхузза хилла ду и боху, Ибн Касир Аль-Бидая ва Нихая жайни чохь дуьйцуш, тӀе кӀел кхузза, кхо тӀе кӀел хилла ду боху и хинкема. ТӀаккха и хинкема дан дӀахӀоьттина иза. Дала даг чу а туьйсуш, хӀара де, и де, хӀинца хьакха, хӀинца хӀара вовшахтаса, иштта де, хӀара якъе боху. ХӀунда аьлча 40 шарахь дина цо и хинкема, валлаху аӀлам. ТӀаккха нах боьлуш хилла цуьнах, цигахь уллехь хи хилла а дац цо и дечехь. Нуха, хинкема-м дора ахь, мичахь хахка воллу хьо и бохуш. Боьлуш хилла. Цунна тӀе богӀуш хилла нах. Масала, стаг хилла цунна тӀе вогӀуш, шен карахь я кошкалахь бер долуш, иштта яздина ду. Цу дайша олуш хилла шен берашка: «И хьераваьлла стаг гуш вуй хьуна? Нухьан тӀе, Ӏалайхиссалам, пӀелг хьажабой. Хьалацалахь, дӀалацалахь, цуьнга ла ма долахь. И хьераваьлла Ӏовдал жинаш тайна ву хьуна», олуш хилла цара. Цундела дӀа Нухьас аьлла, тахана, Ӏалайхиссалам, тахана шу делахь, кхана тхо доьлур ду шуна шух аьлла. Иштта нисса а делла иза, иштта нислур ду и. ТӀаккха Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, эхарт дийнахь схьавалаво. Дала боху: «Хьал баллагӀта, дӀадийциний ахь, дӀакхайкхийрий ас хьайга аьлларг, хьайга даийтинарг? И нах ширкехь хилар царна хьехам бирий ахь?» Нухь боху, Ӏалайхиссалам: «Кхайкхира, сан Дела, ас дӀаэлира царна, дӀадийцира». ТӀаккха вукхара боху: «Тхан Дела, цо тхуна и ца дийцира хьуна», боху цара. ТӀаккха Нухье боху Дала: «ХӀун бух бу хьан айхьа дӀадийцина хилар?» ТӀаккха Нухь боху, Ӏалайхиссалам: «Мухьаммаде уммат ду шен». Аша тешалла дой, боху тӀаккха Дала, Мухьаммаде уммате, иншааллахӀ, вархӀе вай хир ду царах. Цара до эр ду, тӀаккха Дала боху, царна мел йоккха хан ю вайн юкъахь. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, маца хилла, Дела воцчунна хууш дац вайн юкъахь мел шо хилла. Вайн юкъахь мел йоккха хан ю. Вайна хуийла ма даций цо лелийнарг, цо динарг, цо аьлларг. Шуна мичара хаьа, оха Къуръан дешнарх, боху цара. Къуръан чохь яздина ду-кх Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, 900 шарахь дӀадийцина аьлла. Цу чуьра хаьа тхуна, Къуръан чохь дерг бакъ дац. Чекхдели ша долу дов. Уьш харц хилар гучудела, Нухь, Ӏалайхиссалам, бакъ хилар гучудела. Уьш жоьжахати баха, Нухьан тӀера, Ӏалайхиссалам, бехкам цара тӀебиллина болу дӀа а бела. Дала иштта а нийсо йо цхьаллиг цхьаъ шеко йоцуш. И Ӏилма мел лечкъийчий, иза гучудер долуш ду, и дуьйцуш болу нах хир болуш бу. Цхьаъ бен вацахь. ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, йиъна хан, цо шен хӀусамнане ала олуш: «ХӀай Сарат, – аьлла-кх цо, – хьо а, со а бен цхьа а вац кху дуьнен чохь бусалба». И нана доккху дуьнен чохь кхин цхьа а бусалба вац. И хан йиъна. Йоху цхьаллиг цхьа шеко йоцуш, бусалба нах дуккха а болуш, уьш кӀезиг болуш, уьш чӀогӀа болуш, уьш гӀийла болуш. ЦӀацӀа Дала зуьйш хуьлу уьш, цӀацӀа Дала царна таӀзар деш хуьлу. Валлаху аӀлам. «الحق من ربك فلا تكونن من الممترين». Хьан Делегара дерг ду хьуна бакъдерг, хьан Делегара доцург бакъ дац хьуна. Ма хилалахь шекон чохь, боху Дала. Шекон чохь ма хилалахь хьо нийсонан тӀехь хиларна а, хьайга хьадогӀуш долу хӀуманна а, хьуна толам хиларна а, хьайга хьан мел йогӀуш йолу вахьйа бакъ хеталахь, цкъа а шекон чохь ма хилалахь. Иза элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш ма дац юха. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаллиг цхьа шекон чохь вац шега дуьсташ долу аятан. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар чӀогӀа ийман долуш ву, цхьаллиг цкъа шекон чохь хилла а вац иза. Амма хӀетте Дала хӀунда боху цуьнга, хьо шекон чохь ма хилалахь, хьан Делегара догӀуш долу бакъдолчух? Вайна дуьйцуш ду Дала иза. Шекон чохь ма хилалаш, цуьнга доссийначунах. Шу шайн сий хила лууш дуй? «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام», аьлла Ӏумарс, Дела реза хуьлийла цунна. Вай къам Дала сий хьалаайина ду ислам динций. Нагахь санна вай ислам динций доцуш, кхечу хӀуманца сий лоьхий, кхечу хӀуманца сий лоьхий, тӀаккха вай Дала сий дойур ду боху. Таханлерчу дийнахь бусалба нехан галдаьлларг хӀун ду? Дера ду: «المسلم لا يلدغ من جحر واحد مرتين», аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба стаганна ка ца туху цхьана Ӏуьргара шозза. Масала, цхьа Ӏуьрг ду лаьттахь. Ахь цу чу куьг дахийти, хьуна ка туьйхи. ШозлагӀа ахь цу чу куьг дохийти, Хьуна юха катур дуй ма хаьа хьуна, цу чохь я текхарг хила там бу, я кхин цхьа акхаро хила там бу, хьан пӀелг, куьг дӀакхам там бу, я дӀовш хир там бу. Ахь шозлагӀа куьг дохуьйтур ма дац цу чохь. И цундела боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман диллина болу нахана цхьана Ӏуьргара шозза ка ца туху. И бохург хӀун ду? Масала, хьуна хӀара керстаг ву. ХӀокху керстаго хӀокху хӀуманна тӀехь тешнабехк бина, ямартло йина. Ахь юха цуьнца ма бе и барт, боху Дала. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна хаьа, цо хьалха санна тешнабехк хьуна хӀинца а бийр буй, хьалха санна ямартло хӀинца а йийр юй, хьалха санна шен дош цо хӀинца а дохор дуй. Ма къовзавайта хьо цуьнга. Таханлерчу дийнахь бусалба нах цхьаъ кховзо, шозза, кхузза, иттуза, эзарза, бӀаьзза, бӀе эзарза, уьш хӀинца а шек дӀа а бац. Шаьш къийза а бойтуш Ӏаш бу, и дӀовш шайн дегӀах а кхетта, и кхидӀа къовзийча хӀумма а хета а ца хеташ. Цундела церан сий ца хуьлу. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.